Memilikinya saja. Semua kita diikutkan dalam jawaban Nabi itu. Apa jawabannya? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis." Selamat atas kami. Atas kami tabawa awak ndak? Iyo, wa ala ibadillahis. Ah, ini yang akan kita cari. Supaya kita dari sekarang sampai mati menjadi hamba yang saleh, bukan jadi hamba caliah. Tapi saleh, yang perempuan salehah. Ah, ini yang akan kita cari. Yang akan selamat itu adalah orang-orang yang sekelompok dengan Nabi. Orang yang sekelompok dengan Nabi itu setiap hari dia beramal saleh. Kesimpulannya, sajak lago lalok sampai lalok baliak, kita berusahalah berbuat yang baik-baik saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang ngaul manambang malam, pai ka masjid basamo-samo. Tarimo kasih, bapak-bapak, ibu-ibu, nan lah manjawab salam. Ambo doaan masuak sarugo. Dari Darek ka Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Kayu Jati. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Amin. Ibu-ibu ndak mau mengaminkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara." Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid At-Taqwa, Desa Ngaol Ilir, yang kita muliakan, Bapak Sekcam beserta seluruh aparat beliau yang hadir, Bapak Kepala Desa, bapak-bapak pegawai sarak dan pegawai adat, yang saya terima informasi semenjak di jalan tadi, semuanya kita berasal di Minangkabau. Saya ndak terbayangkan di Provinsi Jambi ini ado suku Sikumbang, ado suku Melayu, ado suku Caniago. Jadi nampaknyo urang Minang nan siko ko urang Minang anyuik. Ya kan? Buktinyo kampuang ko di tapi batang, tapi semangatnya tinggi, walaupun nyo anyuik, nyo yakin. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak diulang. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Jadi, orang Minang yang tangguh, yang bisa berdiri di provinsi lain, dan dia menguasai emas yang ada di sini. Patuiklah rancak-rancak rumah di dalam ko. Ibu-ibu dan bapak-bapak, banyak oto namonyo Fortuner, banyak Hilux. Ambo jadi pagawai, Pak, oto bekas tabali deh. Iyo. Inilah hebatnya urang Minang. Samo iduiknyo jo dalidih. Ado aia, nyo iduik jo. Ndak ado aia, nyo iduik jo. Saya doakan anak kemenakan saya di sini, yang suku Melayu, famili istri saya, yang suku Sikumbang, itu bako saya, yang basuku Tanjuang, itu dunsanak ambo. Mudah-mudahan semuanya saudara-saudari saya, anak cucu saya yang saya temui di sini, pertama, sehat rohani. Bagaimana sehat rohani? Banyaklah berhubungan dengan Allah. Salah satunya, inti peringatan Isra Mi'raj itu, kita memperingati, membaca sejarah kembali bahwa beruntungnya kita umat ini disuruh salat oleh Allah. Karena apa? Segala yang kita minta ada bacaannya dalam salat itu. Ya, Bu? Ibu butuh pertolongan ndak? Butuh. Ada dalam Quran? Ada. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ibu-ibu, bapak-bapak butuh jalan lurus atau butuh jalan bengkok? Ada di dalam Al-Quran. Itu dibaca dalam salat. "Ihdinas siratal mustaqim." Ibu-ibu butuh ndak diampunkan Allah? Nah, di dalam duduk antara dua sujud, "Rabbighfirli." Butuh ndak disayangi Allah? "Warhamni," kasihi saya, ya Allah. Butuh ndak emas? Iya, lebih-lebih perempuan, dia lebih butuh emas daripada emasnya. Ya kan? Kalau galangnyo ilang atau gelisahnyo. Tapi kalau suaminyo mati, ah, ko bisa diganti. Ya kan? Jadi ada di dalam salat itu bacaannya, ada "Warhamni". Kemudian seluruh diri kita, termasuk buya, itu pakai aib. Kenapa? Karena dia manusia biasa. Yang tidak ada aib itu nabi. Ada doa kita supaya aib kita ditutup? Ada. "Wajburni." Kita ingin diangkat derajat kita. "Warfa'ni." Iya kan? Kita ingin dapat hidayah. "Wahdini." Kita ingin sehat. "Wa'afini." Kita ingin dimaafkan. Ah, coba bayangkan orang yang tidak salat, kapan dia baca itu? Sekarang saya tanya dunsanak ambo nan tingga di kampuang awak ko, nan jalannyo tadi, ya kan, itu banyak rusak, ya kan, karano Nalin ndak manang. Kutiko Nalin jadi bupati, Pak, itu alun ado YouTube, tapi beliau lah bakatahuan sajak jadi polisi jo ambo. Mako, ambo di-SK-kan mangaji di kantua Bupati Merangin tu satiok bulan. Kemudian periode yang kedua kalah, kemarin beliau ulang lagi, kalah. Ya kan? Ndak, tapi ado siko ndak, putra awak di Ngaol ko nan jadi anggota DPR? Lai, Pak, Bu? Yo ko ndak ado, yo payah, Pak, ampelok jalan ko. Tapi kalau ado, ya kan? Itu akan mudah. Ada namanya anggota DPR ini dana pokir. Pokok pikiran. Nah, itu ada dananya. Nah, jadi bagaimana kalau ada nanti pemilu lagi, kita ini sehat walafiat, jan barabuik. Ya kan? Kita pilih dari partai apa yang unggul, siapa calonnya. Ah, kita fokuskan memilih itu. Jan ado lo calon di Ngaul Ilir ko tigo. Dari PDIP ciek, dari PKS ciek, ya kan? Atau dari Nasdem ciek. Atau pacah suaro dinyo. Kalau pacah suaro, ndak dapek. Ya kan? Ah, begitu caranya. Kalau ada perwakilan kita di DPRD itu, semuanya akan bisa digaet bantuan. Mudah-mudahan begitu hendaknya. Amin. Ya. Yang terhormat niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak sehat walafiat, saiyo sakato sajo. Nah, kemudian nan kita hormati para alim ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Kata Nabi, antaro niniak mamak jo ulama ko, a kato Nabi, "Sinfani min ummati." Ada dua golongan dari umatku. Iza salaha, kalau baik yang dua itu, salahan nasu jami'a, akan baik manusia yang dipimpinnya. Wa iza fasada, fasadan nasu jami'a. Kalau rusak yang dua itu, ulamanya rusak, niniak mamaknya rusak, maka rusak pula umat yang dipimpinnya. Siapa dia? Al ulama wal umara. Ya kan? Ulama dan pemimpin pemerintahan, pemimpin rumah tangga, pemimpin rumah gadang. Ya kan? Nah, lai namuah apak-apak, ibu-ibu tatap sapakat antaro ulama jo niniak mamak. Saya doakan ananda kamanakan yang mencari hidup di sini dilipatgandakan rezekinya. Ado ndak nan mancari ameh ko nan dapek 10 kilo sahari? Ndak. Sameh? Lai yo. Apalah gadang gaji tu. Lai bazakatan? Jawab dengan jujur, lai atau ndak? Nan lai, lai. Nan pancikik sampilik kariang tu ado lo. Ya kan? Nah. Jan lai ka bazakat, nyo infak se ndak nyo kaluan. Beko jalan ndak kotak infak ko? Jalan. Hanyo mudah se mancaliaknyo, bekonyo sia nan purak-purak laloknyo kotak tu jalan tu, ah. Ah, tu sampilik kariang tu. Ya kan? Pancikik, jaguang. Manarimo amuah, mangaluan indak. Ado ndak kamanakan ambo nan jadi tukang siko? Lai kan? Tukang tu ado alatnyo katam, ado garagaji, ado paek, ado panokok, ado kikie. Kikie lai tahu? Ado basi bulek sapanjang ko, iya kan? Nyo kasek urang lain, nyo gosoh sampai abih, nan inyo jan usak. Ah, tu kikie tu. Manambang ameh Allah siang malam tiok ari, bazakat ndak amuah. Tu nyo, ya kan? Ah, tu. Siang malam ari ujan ndak tantu dinyo. Itu nyo. Ya kan? Aturannyo bali, ekskavatornyo bali. Ya kan? Nyo bali solar, nyo bali. Tapi ndak mau berzakat, itu yang berbahaya. Ananda, ada ndak ananda membaca sejarah Karun di zaman Nabi Musa? Sampai sekarang, nak, di mana saja tambang emas di dunia ini, yang ditambang secara legal, ya kan? Tidak tambang liar dan sudah jadi PT, ya kan? Namun tidak ada orang yang sekaya Karun itu sekarang. Bara kayonyo Karun tu, Buya? Unto mambawo anak kuncinyo pambokak kuro-kuro, kalian tahu kuro-kuro? Ah, anak kunci pambokak kuro-kuro tu 28 ikua unto mambawo. Ciek-ciek unto tu barek manyandang anak kunci tu. Ah, kiro-kiro bara banyak gudangnyo, bara banyak pintunyo, bara banyak aratonyo nan tasimpan. Iya kan? Ndak ada orang sekaya Karun itu, walaupun sekarang negeri ini sudah modern. Tapi apa yang terjadi, anak-anakku generasi muda, yang kalian masih kuat lahir dan batin untuk mencari hidup, kebetulan di sini diletakkan oleh Allah emas, namun kita tetap berusaha, jangan tinggalkan salat. Keluarkan, kalau ndak sampai ameh kalian tu sazakat, infak sakaluan. Sadakah, jangan ditahan-tahan. Bilangan detik, lah nyo ingekan dek Nabi Musa. Ya kan? Karun, nyo dunsanak, kalualah zakat lai. Kalualah, harta engkau sangat banyak. Dek kaki jadi kapalo, kapalo jadi kaki bakarajo, paluah tabik, ya kan? Ka ambo kaluaan untuak urang, sudah dinasehati berkali-kali oleh Nabi Musa. Ya kan? Kemudian ditelannya oleh tanah yang merengkah. Habis harta itu. Kok aratonyo se ditelan tanah, ndak baa doh. Jo inyo-inyo. Ah, coba bayangkan. Ha, rumah apak ibu-ibu nan lah rancak-rancak siko ko, ah, dek ndak bazakat, ah, beko baitu se tanah ka dalam, ah. Luluih rumah tu ka bawah. Istri dapek salamat. Nyo mudo baru, awak mati, arato abih, nyo balaki jo pacar lamonyo. Sudah, awak baitu se dari ateh kubua caliak, ah. Ya kan? Nah, jadi, kalau harta tidak sampai sezakat, infakkan. Bu, a bedanyo infak jo sadakah? Sadakah baru se ambo naiak mambaco assalamualaikum tadi, bapantun ibu lah basadakah. Ado sadakah galak. Jadi ketawa itu, senyum itu sadakah. Jadi kalau kita ndak ada duit, galak se banyak. Itu sudah sedekah. Apa kata Nabi? "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Nah, tapi kalau jalan kotak infak nanti, itu infak namanya, bukan sedekah. Jan galak se ka kotak tu, iko ndak baisinyo. Nampak kotak tu jalan, eh? Ndak baisinyo, ya kan? Ado isi masing-masing kita berapa kesanggupan. Sebab Allah memesankan kepada kita bukan semua harta. Dengan apa nak sekolah, dengan apa nak mengaji, dengan apa nak kuliah, dengan apa kita makan. Kalau semua harta kita, makanya Allah, "Wa mimma." Anak-anakku yang dari pesantren pasti tahu tu. "Wa mimma" itu apa? Sebahagian, bukan semua, sebahagian. Berapa kesanggupan kita? Sebab apa? Sadakah itu memperpanjang umur, sadakah itu menghilangkan penyakit, dan sedekah itu memperbanyak silaturahim. Iya kan? Ha. Kenapa menyembuhkan penyakit? Kalau kita bainfak, basadakah tu, Bu, ati awak sanang. Bisa memberi, senangnya hati tu, baru tubuh kita senang. Kalau hati acok taganggu, namonyo liver. Sudah tu paruik gadang, muko pucek, lihia gantiang. Ah, sarawa lapang, paruik se nan gadangnyo. Maroroh pinggang ka bawah, dapek panyakik duo lai. Sakik gulo ciek, sakik gilo ciek. Lah ka sinan kanin barubek, indak sehat, akhianyo mati. Salat indak lo. Ha, konon babayo. Boleh saya tanya anak kemenakan saya di sini, Bapak Ibu? Boleh? Ada ndak orang yang berasal di Minangkabau yang tinggal di Naol, ya? Ada ndak yang beragama Hindu? Beragama Buddha? Kristen Ortodok? Urang Islam ndak salat, ado? Ha. Ameh tu lah nyo ambiak jo taruih. Ameh Allah nyo ambiak jo taruih. Iya kan? Inyo ndak, ah, itu nan indak ka mambawa berkah. Jadi, berkah itu didapatkan dengan menyembah Allah. Sebab salat itu apa? Ndak diturunkan ke bumi oleh Allah, tapi dijemput oleh Nabi. Ketika Nabi sudah hadir di Sidratul Muntaha, beliau lihat kebesaran Allah itu. Semenjak langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, dan kita lihat segala isinya, kata Nabi. Nabi itu terkesima dan terpesona. Maka dari mulutnya keluar pujian kepada Allah. Itu yang kita baca setiap salat sekarang. Apa kata Nabi kepada Allah di atas langit itu? "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah." Urang ndak salat lai ka ado mambaco itu? Indak. Lah banyak amehnyo, hanyo malagu je lai. Barapa kaya lai dahulu urang dari Pakanbaru ka Padang jo padatinyo, nak. Nan maelo padati tu masin pakai solar atau kabau? Nan maelo padati, masin atau kabau? Ah, kabaunyo. Mujua kabau tu sagadang batu badannyo, pinyo patuahan dek Allah ka awak. Iya kan? Nyo elo padati dari Pakanbaru sampai ka Padang. Kalau awak disuruah maelo, baa kiro? Dipasang kuduak padati tu ka awak, dielo, lai talok? Ndak. Jadi, dijinakkan oleh Allah alam semesta ini, termasuk binatang buas, untuk kebahagiaan manusia. Bu, ibu alah ka Pariaman? A nan nyo jinakan dek Allah untuak urang Pariaman tu ke? Ah, yo, baru. Apak kok disuruah mamanjek karambia satinggi itu, labiah-labiah nan lah umua 73 sarupo ambo ko, tibo di ateh mati. Sabab angok lah sasak. Tapi baruak tu, ya kan? Ndak tantu dinyo, nyo panjek tu. Dijinakan dek Allah baruak tu. Tapi memang ada juga rahasianya. Apa rahasianya? Pagi-pagi dikasih oleh tukang baruak tu, Supradin jo talua. Tangah hari nyo uruik jo minyak GPU. Ha. Di suami ibu nan latiah pai ka batang aia manambang ameh ko, buekannyo Supradin talua. Lai tadanga dek ibu tu? Zuhurnyo pulang sudah sumbayang, uruik jo Betadin. Kami laki-laki ko ndak bara na bedanyo jo baruak tu doh. Ya kan? Asa atinyo sanang, paruiknyo kanyang, istrinyo hormat ka inyo, ndak ado nan kareh tampuak karambia. Saya yakin yang bekerja keras mencari emas ini adalah laki-laki. Lai ado sopir ekskavator tu padusi? Indak, bara paneknyo inyo. Kalau suami ibu sudah berhasil mengais rezeki, nan manyimpan pitih sia? Ibu kan? Ambo lah ambo uji salamo iduik, ibu-ibu ko nan paliang pandai mancari pitih, Pak. Dima Ustaz mancaliak? Dima se disuruahannyo tahu. Ya kan? Tu hebatnyo ibu-ibu. Ya kan? Tapi kalau mancari ameh ka batang aia, suaminyo. Tapi dek inyo istri awak, bialah nyo manyimpan. Kebanyakan atau sebahagian besar, perempuan ini pandai menyimpan duit. Ibu-ibu, bapak-bapak, tahun 2020, kan semenjak bulan Rajab, sudah tu hari puasa, ndak boleh salat berjamaah di masjid karena COVID-19. Nah, jadi saya sebulan itu jadi imam di rumah saja, ndak pergi wirid Ramadan. Babisiak ambo ka ibu, satiok pai wirid ko awak, Pak, kan diagiah rasaki dek Allah. Beko lah sudah ambo ngaji ko, ka pai nyo agiah lo urang siko tu mah. Atu jadi asa amuah awak bausaho dapek. Tu mangko kami ko namonyo ustad, untuang sayuik tapi dapek. Iya kan? Nah, tu ustad namo kami. Iya kan? Kalau Buya. Yo, ustad tu. Bu, Orang yang bisa bahagia berumah tangga, orang yang bisa berhemat, dan orang yang bisa berinfak dan bersedekah, siapa? Orang yang salatnya betul. Walaupun kami ndak salat, kami lai bainfak, Buya. Ndak ado gunonyo, ndak. Kalau menurut Allah, tidak. Kalau menurut mata manusia, jadi jo lah. Lai pamurah uni tu. Nah. Pamurah uni tu lai bainfaknyo. Nah. Tapi di sisi Allah ndak ada nilainya. Kenapa ndak ada nilainya? Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Mula-mula amal yang diperiksa di hari kiamat adalah salat. Iza salaha, fasalaha sairu amali. Kalau salatnya diterima oleh Allah, diterima amal yang lain. Ambo tadi makan di rumah anak ambo, nan suaminyo manjapuik ambo ka Bangko tadi. Ambo lah lupo lo baliak sia namonyo tadi. Ha, iya kan? Para jamaah, inyo sorang sajo mamasak di rumah. Aduh, sudah makan sibuk lo nyo manyongkok samba, ka apa, ka makan, maidangan. Alhamdulillah, basobok na di lidah ambo sambanyo tadi, goreng jariang jo udang. Ambo heran jo, di ma lah datangnyo udang ko siko ko. Ternyata ado urang manggaleh ikan ko dari Bangko kamari. Pakai Honda. Indak babaso-baso, "Pak, makan, Pak." Indak. Ambo kama pai kalau dibawa urang makan. Kalau itu sagadang-sagadang anak ambo tuan rumah tu, atau anak ambo. Di rumah anak ka babaso awak makan. Nyo lah payah mamasak, nyo bae bapantun ko manangih nyo sambia pantun tu. Ado pantunnyo tu, Ustaz, kalau babaso awak, ado. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, baranti tantang Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Pak. Nan matah lah kami masak. Apak babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Supayo nyo jan manangih bapantun tu, ambo tintiang se makan tadi. Talua bulek ambo makan duo. Iya kan? Baa tu, talua tu tinggi proteinnyo. Labiah-labiah awak lah gaek pai mangaji jauah. Ha. Jalan indak segeh. Bapak Ibu. Ya kan? Jadi paralu protein. Ya kan? Jadi kalau ado ibu nan ka mambungkuih nasi, ko ambo bao. Supayo makan lo model tu. Alhamdulillah. Jadi semuanya berkaitan. Setelah Nabi membaca At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Kata ulama, salat itu dialog. Setelah Nabi memuji Allah, apa kata Allah ke Nabi? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Betapa indahnya bacaan itu antara kita dengan Allah. Itu yang kita ulang setiap salat. Apa kata Allah itu? "Selamat engkau, wahai Nabi." Ikut ndak kita di sana? Tidak. Yang diselamatkan oleh Allah itu nabinya. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Tapi Nabi itu, Bu, ka dalam hatinyo lah diturunkan dek Allah rahmat. Nabi itu berkeyakinan yang sangat kuat bahwa agama Islam itu nanti akan sampai ke namo nagari tadi? Naol. Ha, pasti ada umat saya sana. Agama Islam tu pasti sampai ke Sungai Pinang, pasti sampai ke Sungai Manau. Maka Nabi menjawab bukan untuk dirinya saja. Semua kita diikutkan dalam jawaban Nabi itu. Apa jawabannya? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis." Selamat atas kami. Atas kami tabawa awak ndak? Iyo, wa ala ibadillahis. Ah, ini yang akan kita cari. Supaya kita dari sekarang sampai mati menjadi hamba yang saleh, bukan jadi hamba caliah. Tapi saleh, yang perempuan salehah. Ah, ini yang akan kita cari. Yang akan selamat itu adalah orang-orang yang sekelompok dengan Nabi. Orang yang sekelompok dengan Nabi itu setiap hari dia beramal saleh. Kesimpulannya, sajak lago lalok sampai lalok baliak, kita berusahalah berbuat yang baik-baik saja. Ya kan? Jangan berbuat jahat. Karena umur kita pendek, Pak. Bu, ibu-ibu yang suka membaca sejarah Nabi, umur Nabi Muhammad berapa? Hidup di dunia berapa beliau? 63 dengan Hijriah. Kalau kita hitung dengan Masehi, 61. Saya sekarang dengan Masehi sudah 73. Dengan Hijriah sudah 75. Sudah jauh 10 tahun umur saya dari Nabi. Ya. Ya kan? Ah, Nabi itu sudah meninggal 1500 kurang 63. Jadi, 1427 tahun beliau di alam kubur, Pak. Nah, jadi kita meninggal di dalam kubur menunggu hari kiamat lebih lama dari umur kita di dunia. Makanya Naul ini bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Ado ndak urang mancari ameh ko, dek tanah lah tinggi di ateh, bajorok kamari, inyo manggali-gali, jatuah tanah tu, takubua sanan lansuang? Ado? Ah, ini, Pak. Aculah kalau urang ndak salat, Pak. Nyo mancari ameh ditimbun di tanah, indak salat, lai mati syahid? Indak, mati kafir. Mati syirik. Karena apa? Dia mempersekutukan Allah dengan emas. Dek mancari ameh, tingga salat. Nah, ado jo nan tak mangarati, inyo lai salat jo, tapi ndak limo waktu, limo kali. Dek inyo ka pai ka tambang, salat subuah tu nyo bayia sampai isya sakali. Usalli fardal borongan subuh, zuhur, asar, magrib, isya. Lai ado guru maaja usalli fardal borongan? Salat itu bukan lima kali, tapi lima waktu. Itu untuk pencerahan rohani. Bangun tidur, kita ndak banyak berdosa. Maka disuruh oleh Allah salat dua rakaat saja. Setelah itu, bapak-bapak pergi menambang emas. Hari zuhur, ya kan? Ah, kalau kita sudah berdosa pula semenjak subuh tadi, zuhur, Allah mengingatkan, "Minta ampunlah engkau ka ambo, zuhur ko." Minta ampun awak salat tu, Pak Ustaz? Iyo. Sudah se awak baruduak, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Tu awak baco, "Allahumma," apa doa sudah baruduak? "Allahumma ja'alni minat tawwabin, wa ja'alni minal mutatahhirin, wa ja'alni min ibadikas." Keuntungannya untuk kita itu, Pak, bukan untuk kebesaran Allah. Allah tu ndak salat kito sadonyo di dunia ko, Dia tetap Allahu Akbar. Jadi, karano mancari ameh ko, jan lalai salat. Kalau nafsu manusia ko, Pak, kato Nabi, ndak amuah kanyang doh, kalau jo nafsu kito ukua. Tadi di rumah lah ambo bacoan hadis ko, ambo ulang siko yo. "Lau kana ibnu Adam wadiyani min zahabin." Kalau diagiah anak Adam ko duo lembah dari ameh. Kito cari lembah nan agak dalam, kalau Apak ka pai Padang, di ma lembah nan dalam? Di Lubuak Paraku lu. Kalau pai ka Bukiktinggi, Lembah Anai. Sapanuah lembah tu ameh dapek dek Apak, Pak. Kecek Nabi, "Labtagha salisan." Duo lembah tu dapek, engkau akan cari yang ketiga. Ndak ada puasnya. Boleh itu, boleh, tapi jangan lalaikan salat. Iya kan? Dapek tigo lembah, labtagha rabi'an. Engkau akan cari yang keempat. Ah, tu basimpanlah ameh ko sabagian di brankas bank. Iya kan? Kemudian awak Sakik, lantas balangkang sambalang kueh, awak jangkang urang nan tingga nan pueh. Atau mangko ameh nan dapek tu, di jan malalaian salat, sasudah tu infakkan sabagian. Mambawa harta mati ndak bisa kecek urang, Pak. Bisa. Pabilo arato ko dibawo mati, sabalun awak mati, awak bainfak. Iya kan? Tapi kalau lah ka mati, lah tibo malaikat maut, "Ya Allah, undurkanlah kematian ambo sabanta, ya Allah. Seluruh arato ambo ka ambo infakan." Ado dalam Al-Quran ayat itu, ado, "Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Ibu-ibu, bapak-bapak, ambo lah banyak mangaji ka Kuantan Singingi tu. Ah, tu. Dikecek lo di urang ka ambo, "Pak Ustaz, tolong tek Pak Ustaz, masalah sosial jo silaturahmi." Ado urang pakaro jo kabun sawit ko. Urang nan mampakaro iko banyak pitih. Nyo sogok urang nan manyalasaian, manangnyo. Padahal dia tidak punya harta itu. Ya kan? Tapi KUHP kasih uang habis perkara. Kan itu KUHP itu kecek urang kini. Ah, manang. Dimiliki kebun itu yang tidak punya kita. Coba bayangkan, apakah halal hasilnya? Ah, baitulah, pak-pak, ibu-ibu siko. Awak kalah balahan ciek-ciek lo ko manambang ameh ko. Ya kan? Jan maambiak nan di urang. Nah, mano lah ado ambo danga tadi, dek anak ambo nan manjapuik tu, lah nyo tinggaan tambang ko di urang, ndak ado lai doh. Tapi orang lain pergi ke sana, dapek dinyo. Jadi rasaki tu Allah manantuan. Ndak ado sinan lai tu lah, habih di kami, alun tahu lai. Tambang ameh ko ndak siko sajo, Pak. Ambo mangaji ka Talang Babungo, Alahan Panjang. Ado tambang ameh sinan asalnyo dari Bulando. Ketika orang menemukan itu, pado Bulando dulu lah habih ameh tu dinyo. Di batang aia tu, Pak, dek lah 70 tahun urang ndak ka sinan. Di batang aia tu sajo alun ditambang lai, banyak ameh dapek. Ado urang nan kayo mandadak tibo sinan. Iya kan? Nah. Jadi, nama nan hak, nama nan miliak, jangan jadi rebutan. Kalau sudah mengambil hak orang, itu ndak akan berkah. Nyo bisa se kito marasoan mah, Pak. Awak kurang lalok, kurang istirahat, ameh lai dapek. Tapi ndak ado nan lakek doh. Abih se cubo aia tajun. Itu berkah yang telah habis. Mencari rezeki ini banyaknya yang perlu atau berkahnya? Kalau saya menyebut banyak iyo hendaknyo, berkah iyo lo. Iya kan? Banyak iyo, berkah iyo. Bagaimana mendapatkan berkah banyak dan berkah itu? Menurut jalur ketentuan Allah. Ah, kadang-kadang urang ko ndak amuah dinasihati, Pak. Ah, katonyo, "Ndeh, ubahlah parangai ang lai, jan diambiak hak urang lain. Masuak narako nanti." Ah, nyo bae bapantun, "Nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok masuak narako, kalau indak awak sorang tu, banyak urang nan ka masuak tu." Memang masuak narako tu urang banyak, tapi lai lanteh angan. Bu, ibu lai lanteh angan masuak narako? Bu kan taruih mamasak kan? Iya kan? Ah, kalau ibu sadang manggoreng tu, kan dikacau-kacau jo sendok tu. Ah, sadang minyak angek tu, sendok masuak ka dalam minyak, kalua, kapik jo katiak. Ko indak kasi junjuang ratok ibu bantal. Itu belum api neraka. Tapi pantulan panasnya api ke besi. Itu belum api neraka. Nah. Orang yang mengambil hak orang lain di dunia saja, kalau jalan hukum Islam, Pak, nyo cilok punyo urang, putuih tangan. Nyo zinai bini urang, dirajam. Kalau dirajam tu ndak ado urang nan ka iduik doh, Pak. Dikubuan sainggo lihia ko, urang nan bazina jo bini urang, tatangkok, jalan hukum Islam. Itu ndak bisa mandando 10 karuang semen, Pak. Di nagari awak ko kan mudah sajo solusinyo. Dando 10 karuang semen, tu dinikahan inyo. Ah, tu iyo nan dinyo tu, Pak. Jadi bagaimana? Dikuburkan sehingga leher, dilempari kepalanya dengan batu. Lai ka ado urang ka batahan iduik tu? Jadi orang kena rajam pasti semuanya mati. Untuang sajo di negara awak ko negara Pancasila, Pak. Bukan negara Islam, walaupun umatnya banyak beragama Islam. Tapi tahu ndak kita, Pak? Umat Islam di Indonesia kini lah banyak jo susuik, sekitar 82 persennya. 82 persen. Atu dietong lo di urang. Urang Islam nan salat, Pak, hanyo 18 persen. Coba bayangkan. Dari 82 persen tadi, orang Islam yang salat hanya 18 persen. Iya kan? Nan salat sunat se bara persen lo tu, lupo ambo. Ado salat sunat se, lai rayo haji ciek, rayo pitir ciek. Puaso indak, sumbayang wajib indak, salat rayo painyo. Saminggu ari ka rayo lah nyo bali baju koko nan aluih tu. Kain saruang mereknyo Wardimor, Wadimor. Iya kan? Hanyo bali parfum kasturi. Ya. Kama? Pai salat ari rayo. Salat wajib jo salat Jumat layang. Indak, nah duo kali tu kan lah yo pado indak tu. Salat wajib itu ndak boleh ditinggalkan sampai kita sakratul, yang tidak boleh salat itu lagi, mungkin yang ndak bisa juga salat, sakratul maut, orang kepayahan, akan mati lagi, atau ndak ada wajib salat lagi. Iya kan? Jadi saya sampaikan kepada anak-anak saya, generasi muda, memang Allah itu menjadikan rezeki itu, ya, sesuai dengan kemampuan kita. Kalau kami di Indaruang, Pak, a rasaki diagiah Allah. Nyo buek dek Allah bukik tu sinan limestone. Bukik nan batunyo jadi parakek, limestone. Iya kan? Itu 80 persen. Di baliaknyo ado batu silika. Di baliaknyo ado tanah, tiga bahan itu digodok, dibakar, iya kan? Itu dia jadi semen. Baa mangko lataknyo badakekan se. Begitulah Allah mengatur rezeki. Siapa yang menemukan bahan semen Padang itu dulu? Belum orang kita, tapi insinyur Belanda, namanya Tuan John Law. Itu dia. Diambilnya tanah silika, diambilnya limestone atau batu karang putiah, nyo ambiak tanah merah. Nyo bao dulu ka nagarinyo. Pareso di labor. Ya kan? Setelah itu ternyata bisa jadi semen. Ya kan? Jadi Belando tu walaupun manjadah, ado jo jasonyo, Pak. Ya kan? Nah, sudah tu, Pak, urang awak berkembang lo ilmunyo. Ko pabrik Belando ko makin lamo makin gaek, prosesnyo proses basah, paralu lo aia, kito ubah proses kering. Maka kerjasama orang kita dengan Denmark. Sampai sekarang pabrik itu sudah bertambah lima. Indarung satu sudah jadi museum yang dibikin Belanda. Iya kan? Semen ini percaya ndak Bapak dan Ibu, samo jo bareh? Percaya ndak? Paralu semen ko taruih, Pak. Atau kini urang di Padang lah mambuek flyover lo sarupo di Kelok Sembilan. Itu yang akan dipakai semen Padang. Baa mangko badakek se bahannyo, sia nan mandakekan? Allah. Nyo pikia lo dek Allah, urang nan ditakdirkan tingga di Ngaol ko, iya kan? Ternyata tanah di sini ini banyak mengandung butiran emas. Itulah rezeki. Tapi jangan rezeki yang diberikan Allah itu melalaikan kita menyembahnya. Kalau melalaikan, tidak akan berkah. Atau apak lah kayo, dapek lo pangana nan buruak ciek lai. Awak lah kayo, lah banyak pitih. Ah, urang minjam ka awak. Ah, diubah karajo awak lai. Bakarajo di PT Budanir. Apo tu Budanir? Badan Usaha Dana Rentenir. Ah, ko tambah ndak berkah lai. Lah taungguak pitih mancari ameh, lah kayo, maminjam urang bansaik ka awak. Dipinjaman pitih sajuta, dimintak baleh bayianyo 1,5 juta. Ah, itu nan Budanir tu. Badan Usaha Dana Rentenir. Ado ibu-ibu nan karajo itu? Kalau ado, mati se lah lai. Pado banyak na doso. Tapi kalau alun ingin mati, tobatlah. Bu, berniaga, berjualan, jadi saudagar. Sekarang ada namanya di daerah sebelah utara tu, Barus Tapak Tuan. Itu ada semacam kayu, saya lupa namanya. Itu orang Arab perlu kayu itu. Dia beli ke sana. Iya kan? Jadi baranyo kecek se di urang Barus itu nyo bali, Pak. Sehingga saya mendapat informasi dari teman saya, labonyo 80% inyo, Pak. Urang manggaleh tu, nyo kecek sakian nah, hanyo bali di urang Arab tu. Nyo borong. Kalau apak jual beli tu kan ada akad. Den bali iyo, iyo, den jua. Itu walaupun untungnya 80%, bapak ndak berdosa. Tapi kalau meminjamkan uang pakai bunga setengah persen, itu riba. Ah, praktek itu nan banyak kini. Di urang awak ko, Pak, kalau banyak urang malakuan, ah, tu batua tu. Nah. Ambo ndak manyelidiki apak ko dak, apak nan baoto rancak-rancak ko, lai babali cash atau kredit? Jawablah, jan aniang, rancak jujur sajo. Kalau kredit berbunga ndak? Ha, ini yang akan dihentikan. Itu mangko sadonyo bangunan dunia ko hancua, Pak. Urang bangun jalan tol, urang bangun apo, minjam ke bank dunia. Dia pasti berbunga, akhirnya hancur. Akhirat kenapa tidak hancur nanti? Ndak ada dibangun oleh Allah dengan uang berbunga. Yang membangun akhirat itu Allah saja. Allah itu maha kaya, dia ndak akan pinjam kepada siapa pun. Dunia ko baa mangko caia jadinyo, sadonyo baliak, karano dibangun jo pitih riba. Namo awak iyo ndak tacatat doh, Pak, ateh namo pemerintah. Tapi kalau dibagi per kepala, Pak, anak cucu kito nan lahia ari kini ko, alah sato barutang di Indonesia ko. Tapi bukan karena dia, karena pemerintahnya. Jadi nagari ko ambo caliak, Pak, tambah lamo tambah parah. Buliah ambo iriang jo pantun? Payokumbuah Koto Siliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah Indonesia kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Cubo Pak makna. Kama awak ka mamintak ubek lai, dukun tu bana nan lah damam. Kapalo desa se banyak masuak tansi kini, Pak. Nyo pakai dana bantuan desa tu untuak babini ciek lai. Banyak. Iyo, banyak tu. Hati-hatilah kapalo desa ko. Sabab kapalo desa tu pejabat randahnyo, Pak. Kalau pejabat tinggi, bisa se, Pak, dikeceknyo lari bagai, kecek ndak basuo. Kalau Apak kama ka lari siko? Sadang jo oto se lamo awak tibo siko. Ya kan? Kama ka lari? Ya kan? Ah, siapa yang akan terhindar dari itu adalah orang yang benar-benar, jadi orang yang benar-benar salat tu, Pak, maaf saya, ndak bara di Indonesia ko lai. Sehingga ringan saja memakai yang tidak hak kita itu. Ah, jadi kita walaupun secara umum begitu di negeri kita, setiap pribadi kita dipelihara dan keluarga, Pak. Semoga Allah memberkahi kita semua. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li ustazina wa li muallimina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Innahu qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal du'aana, salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah ya mujibas sa'ilin. Rabbana taqabbal du'aana, salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.